Hello everyone, welcome back to my channel and thank you so much for clicking on this video. Bathong nkosi shuolo ndi Facebook o ntshitse taba gore mpumelelo re tsebang gore o na le basadi ba babedi ka kwa go Uthando Nesthembu be a bolela gore yena o nyaka o nyala Lekgarebe le leng gore ke lebitšene ka nnete ganthe Lekgarebe le ga bolela gore o tlo le nyala le gona jwale o le tšweleditše tirelo ba re sepetše a ya Mzumbe ga fihla Mzumbe a ile go bonana le Mpumelelo ganthe Mpumelelo yena o busy le Lekgarebe la gagwe le lemsa le leng gore be a bolela o ka re wa bapala a re yena o nyaka o thoma ka go nyala Lekgarebe le leng gore ga le na le ngwana ga le na le selo a sanka la robala le motho jwale ka tsele gore Mpumelelo o tlo nyala Lekgarebe le la gagwe le leng le lemsa gomme bo tirelo le buyo ba ileng gore ba na le ngwana le yena le bana le bana ba go swana le yena ba tlo tla ka morago lenyalo le tlo tla ka morago ga bona ke be ke re mara lonti ga a letša gore mosadi wa Mpumelelo ke o momsha o e ka ba ile gore ke nnete ge ile gore ke nnete bana ba ga Mseleku ai ba dira ga kudu e sa lo monnyane for gore a ka ba le basadi ba ba ka ge be ke le yena be a swanetse gore a no emanyana ga nnyane ka bona ba le ba babedi ba le ge ile gore o nyaka go tšwela pele ka dilo tša Isthembu a tla re ge mengwaga ntše ya a tla kgonne go oketša jwale ga a šetše a ne le basadi ba bararo e sa lo monnyane ka mokgo mola ile gore basadi ba gola ba tlela ke mmele o tlo hwetša ile gore basadi ba le ba gago ga ba sa lekana le yena o tlo ba bona o kare ke batho ba bagolo napile o dirang o felletše a na le basadi ba bakae 8 ka ga Mseleku gape mmaene le gopoleng gore le yena o ba tepoditše gore baba Mseleku ba re yena a ka senya le mosadi o mongwe ke yena le Mmaqele le mosadola o le a hlokofetšeng fela a re ke re a makala Mseleku a tlile le Mmakhumalo ba sa re ke Mmakhumalo go tla Mmakwabe ba sa re ke Mmakwabe baba Mseleku o re o nyaka mosadi a bo 5 jwale at least baba Mseleku go mogolo gane jwale wa kgona go bona gore mosadi ya bo 5 ya ka sebe le yena ka ge ile gore ba le ile ba 4 ba mo palela wa bona gore ba mpalela ge ile ba 4 ge ke nyaka o 5 le wa bo 6 mathata mangwe a sa etla e leng gore nka se kgone go robala bošego ke tlo no lala ke thetha le mo ke re mosadi ya ka ke monyetše ke montšheditše dikgomo ke ipoditše gore kwa ka ke ipetha sefega ka yena ke re mosadi o kwa ka a tla fetše a ntšike le gona mo jwale yena Mpumelelo o tlo kgona na o tlo kgona ge a šetše a oketša basadi gane jwale ge e le gore o šetše a ne le 3 mola papa wa mmoditše ene ke kole baba Mseleku a mmotša mo go ba re ke Izingane sa eng a bolela gore ge e le gore o nyaka o tšwela pele ka Isthembu sa gago o swanetše o tie o swanetše gore o tšwele pele o banyale so ga e tlo banyala Mpumelelo o thoma ka yena o wa gane jwelaneng le yena a latetša ka botirelo a latetša ka buyo ge e le gore o tlo thoma ka o momsha o tla ba le wrong mara baba Mseleku ke nagana gore o tlo mo advise gore ngwanaka o yena o skebe wa thoma ka yena o swanetse gore o thome ka tirelo o tle ka buyo o tlo latele ka yena motho e leng gore be a se ne le bothata ke buyo o e leng gore o ba sa rate dintwa ka dinako tše dintši mara ge le tirelo ke yena o ka re ba efa buyo bothata mola go Izingane ze Isthembu jwale ke re ge le gore Mpumelelo ke nnete o ne le Lekgarebe la boraro le leng gore ba re ba mmone ka nako e tirelo a ile Mzumbe a ile go mmona o kgoitše ile gore ga gona o na le Lekgarebe le o ebile o a le poster mo social media allegedly hey ba sa tlolla na tšhabang le no tšhaba e sa le gane jwale le sa ne le bana ngwana motee ka gobane le sa tlilo go lla ka Mpumelelo ene lwantle le yena šule o joenne gane jwale ke ga Kgarebe ba gagwe e mo postile on social media a re yena o hweditše monno e leng gore kwa nnete monna tia a le proud ka lwantle mola e le gore lwantle batho ba bolela gore ba letša gore lwantle o ne le girlfriend e leng gore e pregnant e na le 7 months ba sa re ngwana mongwe o na le 7 months pregnancy o tlile le o mongwe ba postana di Facebook
So go ra gore lwantle le mpumelelo ka gobane ba phelaele ba babedi taba tse ba di bolela ke Sethembu ge ba nyaka di-advice ba ya go papa bona gore papa Sethembu se dira bjang se dira se dira wa ba hlalosetša bona ge ba dutse napile ba re ba nyaka go dira Sethembu e sa le ba bannyane ba swanetše gore ba gole pele mola ba godile ba tlatle ba tšwela pele ka ditaba tša Sethembu fokane jwale gona yo hai gane bjale gone yena ke bona e le gore nto ba e dirang ba tlo e tshola e sa le bana ba bannyane ga kudu-kudu nka ba no iketla ba ipsine ka bophelo ka gobane basadi ba bantši bona ba tlo ba opiša hlogo nka ba tšea example ka se e leng gore se a diragala ka kwa metseng ya bo bona ba bona gore ka kwa ba Moseleko o swere bothata o swere ka mo go fišang ba kgona go iketla a ke tsebe gore lena le reng jwale gona o tshwanetse gore Mmaqele le Mmayeni ba itsene ka mokgweleng ka gona ke bona o ka re bjale basadi ba le ba tshwanetse gore ba tsenele le tabe ba kgone go kgalemela bana ba le ka se e leng gore ba se dira unless e le gore ba dumela gore ba be ka gare ga Sethembu mara for nna ke re batswadi ge ba tsene ka gare ga ditaba tše ba kgone go kgalemela bana ba le ba ba bontšhe bophelo ka gobane bona ke ba bagolo ba šetše ba tseba gore bophelo ke eng wa bo Mmaqela ba no botša bana ba le gore ba fokotše bona ba e leng gore ba ne le bona ba no phela le bona ba skebe ba ba oketša this is too much nagana lwantle ga šitšane le dikgarebe tše pedi gane jwale a bolela gore yena ora o nyaka go tsena ka gare ga Sethembu e sa le o monnyane Mpumelelo o šetše ane le ba bararo re tla bona go izingane ze Sethembu gore go tlo diragalang gona mola mara ke sure gore season e tlang ba tlo tšwelela ka gobane ye ba šetše ba šuthile. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe. Ta-da.